Kardom de ho. Oh, kardom. Nangli hem si do ma? Oh, hem si do. Nangli apor mesen ma ho? Neli ajo ke yo nora damdelo. Hem si dopo. Ante chingki si nang de ho. Oh, pilo ne hu. Chingki ba. Neli non la social media along langbomlo la Uniform Civil Code aputhak non implement det pu pu aputhak alam. Laso aputhak jongsi plengdet pulote dhorom angbong sita lapen khei angbong sitame ko-ansi kananghok ketheji nangli kachini ateng pen rat aphan than-ik tha to, neli labangso avoi neli non endet ho. Oh, to laso Uniform Civil Code aputhak abangke nangli nangkarju tangdetlo apot. Karbi Anglong arat aphan ke ithi thini than na. Klardak pen, thihek pen nangli pachinidak tha to. Uniform Civil Code ke kedamtang ta Assam ke Chhattisgarh pidet pen abangke dak Assam alongsi implement po pu alam ta dolo he, sitame implement thuthedetlo, sitame non abangke Assam la Legislative Assembly along masi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke ningjedaklo. Laso aputhak lo nangkarju. Non iphong jongsi alangtum a-government Assam along kevanglo pute Uniform Civil Code ke implement po pu ke. Rat ta theklonglo, nangli ta theklonglo, badu ta la social media kelang atum an ba la smartphone kedo atum an ke theklong japlo. Lasi labangso aputhak paklardak tha pulo he, thihek pen nangli ahin pen thanpon tha rat aphan pu jalo, neli labangso a-voice ke record chek lapen labangso nangli akethan kapaklar aputhak neli rat aphan pachinidetji den ta ho, ning oi ri ho. Lasi Uniform Civil Code pute ilitum abangke aphrang pen ta laso alam ke isi adet along. Uniform pute angri isivet, angdon isivet si kebiji aphansi uniform pulo. School along le achoi kelok, apen kilu pute gutei ta arlo sunu pinso noi ta sonsi nangpo. Mane pindeng ta isivet nangpo. Pindeng sumpot lo lapen ke non abangke hala school along abangke muthe kipu dam ke, ke compare dam aphan chot he. Hadak abangke a-dress si uniform chot. Sitame non la UCC Uniform Civil Code abangke la kalidet. Non ke pindeng sumpot chot kali, ilam iki ta lo. Jutang jubat ta lo. Lapen ke dhorom along sitame lo. Lasi laso aputhak ke Karbi Anglong arat ke chini nangji abangke lalo. Non ilitum kisuman atum keningje atum do. Je aron alam kipudam tot pu alam lo he. Pini aron barim along punot, Lokhimon along punot, Along Chuhu along punot, ba Christian atum along punot. Laso alam Assam Chief Minister kaningje alam ke ardi andunde. Mane ardi. Assam Chief Minister kaningje ke ardi doklong pensi abang kaningje. Paplengvekji aphan. Paplengvekji aphansi kaningjelo, election jongsi kehailo pute. Lasi ladak abangke penang an neli kechoningri kangtung abangke pini. Aron barim akurusar atum punot ba Lokhimon aron akurusar atum punot. Lapen ke Along Chuhu anim ke-en atum non ba Christian atum a deacon, pastor, evangelist atum non. Politics along alam chethan dunde kali, chethan dun nangkok pu dak ke. Athema kemesenji aphan pute. Alanglitum si pini deacon, pastor, evangelist atum si keya atum lo. Keya atum jongsi ahokpet alam hala aron kekroi atum aphan thanthe pute komatsi than la. Lalo. Lake politics kedun pu alam kali. Kali. Sitame kethan nangji abangke pini Christian atum punot hala aron barim along kurusar atum punot. Lapen ke Lokhimon along kurupo atum punot. Lapen ke Along Chuhu along kurusar atum punot sitame alam en abangke lahai abangke. Itum aphan mo arnisi ahokpet jongsi lason Uniform Civil Code kevanglo pute itum aphan thedung akenahok doji pen itum siksak pekji pu abangke hala adhorom kekroi atum chethanvek nangji. Lasi ahokpet isi keja abang pote son thom ke chinghon thek nangji neli pu abang ke. Ek number abang ke ikhei chinghon nangji. Pini ilitum akhei ke aron akaprek kaprek do tahai. Mane Christian dopo, mane aron barim dopo, mane Lokhimon aron dopo, mane Arlong Chuhu aron, mane ke Joy Guru dopo, kalang, mane ke Boktitom dopo, kalang, mane ke ISKCON aron ta dopo. Sitame aphrangsi abang ke adhorom le belek jam sitame khei chinghon nangji ka, Karbi te Karbi. Nombor isi abang ke. Nombor isi lo la. Nombor two abang ke longri longpat chinghon nangji. Keja atum pute. Pini ilitum Golaghat district kedo punon, Nagaon district kedo punon, Nagaland ahoi kedo punon, ha Meghalaya kedo punon. Sitame la keja atum an pute ajat along keja atum sitame longri longpat ke chinghon nangji. Kalang. Pini ilitum adhorom dolo. Ilitum adhorom dolo, ilitum mane mondir chikimlo, mane girja hem chikimlo. Mane ke lason chojun choku rongke rong-op adim ta ilitum cheselam longlo. Lasi longri longpat dokok yo ne. Kalang, kalang. Lapen lasi hala dhorom abang ke ilitum si kirim pina. Kalang, monit si kirim. Monit si kirim. Dhorom ilitum aphan nangkirim kali. Kali, kali. Laso apotsi ilitum jongsi emethang Christian aron le kentum sitame girja hem chikim dop nang longle ta ave pute kopulo. Lalo, kalang lo. Mondir chikimji aphan ta hala adim ave pute kopulo. Lalo. Rongke rong-op chojun choku adim anta, kapi di adim anta, doan adim anta ave pute kopulo. Kasiksak theta. Kalang, lapulo. La chot ta kali. Hala kithi kejang along sitame ilitum ke ilongri do nangji. Kalang lo, Laso apotsi longri abang ke ta chinghon thek nangji. Number two lo. Number three abang ke, keja atum pute ajat adhorom aphan ta keplak keplek avedet nangji. Kalang, kelet po avedet nangji, kejim po avedet nangji. Kalang. Keja atum an ke. Kalang. Laso Uniform Civil Code jongsi nangke-implement lo pute, ilitum ilam iki sitame hala constitution aron pen selang tengki pudam abang ke lalo, ha sonsi kepathekji aron kepathekji pu abang lalo. Isi adet along pute isi alam iki si dopo, isi pindeng sumpot si dopo. Lapen ke isi adhorom si dopo pulo. Lapen ke election ta isi election si dochotpo pulo. Lasi non ta ilitum apindeng sumpot ke ante. Hala KKB atum apindeng sumpot lo ma ke non po. KKB atum alam akilo ma, ilitum ilam ke chipavirdetpo ma. Lapen ke ilitum ladak jutang jubat pusitame, ilitum jutang anta chipavirdun lapo ma. Kalang lo, kalang lo te. Na ilitum ke Arleng atum ke ikur isi kechen lo. Laso ikur isi tame mo kechen, ne bichi doron ba nangthikdet mate pulo. Lalo, lalo, laso abang lo. Lapen ke ako hala election sitame one nation, one election pu tangdetlo pusi mo state along ta okor MLA election nangpadochot pute kopulo. Alam abang ke bang jongsi non ephong jongsi MLA jongsi nanghai lap, Assam along BJP nanghai lap pute mo council election abang nangpavedetpo. Avedetpo lalo. Avedet pute ilitum te konat pen election contest dunji la. Lasi hala election amat abang nangpavedet pute, lason ajat si bang aron nangthik rong pute. Itum ke ante dak ke chingmo chingchi lapo. La UCC jongsi nang implement det pulote la alam abang ke la non nangli kethan ateng pu la mo council election abang ke pavedetpo la. Pavedetpo abang ke. Lasi athema abang ke non Sixth Schedule nangkepri loklo. Lo bang akhei jutang jubat si klem nangkok pu la UCC jongsi nang implement det pulote. Lake laso ateng si bang nangklemvekpo. Athema ilitum kedamtang ta social media along ta theklonglo ke, me along charting do. Oh, theklonglo, theklonglo. Theklonglo, theklonglo. Nangkechenglo ke. Kalang lo. Lapen non nangkechimeilo. Lasi Uniform Civil Code nangkeleji pu abang ke lasi mo pen neli thanlo. Lasi direct pen abang ke non man nang-ot-e lang sitame joijoi pen bang nang-otbomlo. Pini ante Assam along sitame, laso along hong swine flu pu laso bimar do pu ajoine si. Karbi Anglong along la-an kilu le. Karbi Anglong along ke la council keja atum la-an kethekdunde lang ma. Alangtum la animal husbandry ba veterinary department atum aphan tame alanglitum abangke punai pulo. Lalo bimar do. Karbi Anglong abangke lason kali, latum abangke chokli chophejo do, chojun choku do, arnam aphan ke panong pe aphak do. Laso apotsi pathi pidam ri pu abangsi punai mati. Te ingthip thedet ke de. Ingthip thedet. Sitame pini ilitum Assam along theklong ma, phak ke pathi damsi la an an tu. Theklong de. Ilitum Karbi Anglong alongsi chetheklong chot mati. Ilitum dak pen chethekdaklo. Bang nangkeber kechenglo, o abangke. So Uniform Civil Code jongsi nang-implement lo pute, nelitum aron barim atum ta, Karbi atum aron barim atum anta sangnang sangli tangho. Ne kapherem ke pusitame tangho, lahai sitame la evil practice pusi nangpudonkoklo, lahai anta ban lap mi pulo mati. Oh, oh, oh. Nangpo la Christian atum sitame healing power. Lahai anta bilonglelo pulo mati. Pen pine karli kephejo along anta police army atum nangtoidun lang, police atum nangtoidun lang pu anta aron pathiklo mati. Oh, oh. Ante la-an pute ilitum Karbi atum ke konat lo ante Karbi Anglong. Lasi la Uniform Civil Code ke implement detji aphansi ilitum jakong pidun rong pu mate Karbi Anglong arat atum. Himanta abang ningjedaklo, ningjedak aphi ta ako le BJP aphan vote joksi ako kepahai thulang pu ta lake Uniform Civil Code along si dondonlo. Kalanglo, kalanglo. Ye Christian atum le BJP aphan vote jok sitame, ye ne Christian mondoli ke nangprilor tame. Kechedon nangtheklo. Kalanglo. Aron barim atum le hala BJP aphan vote jok sitame. Ba belek belek adhorom atum le jokdun sitame. Athe bang ningje de. Lake politics pen dhorom kepathu pu alam kali. Kali. Sitame ahok alam an abang ke ahok pusi pudun nangji. Ahok alam an ke ahok he, ba chok alam he chok pusi pudun nangji, chokche ke chokche pusi pudun nangji. Lalo, kalanglo te. Uniform Civil Code jongsi pa-implement nangne, kevang jilang an sitame ilitum Karbi Anglong ingsamjin pen dothak long nangji, ipindeng, isumpot, ilam, iki, gotei longri longpat cherai kom nangji pute BJP aphan ke vote jokji det nangpo. Lasi labangso vo-e neli end det apotsi neli la neli channel chatai along pen parjunang lapen keklar thuji aphan labangso aphuthak neli ning hang do, neli pidet ta chokji bo. Oh, lasi nangliphan ta, nangli channel aphan ta chorolo. Ke nangli nangkarju aphuthak neli nangliphan ta choro parpiklo. Oi, oi, oi. Lasi laso alam aphuthak abang ke neli kaningje chonghu konane lapu khorjun chip le kaningje kapu alam ta kalidetpo. Lasi solangdo Karbi arat atum aphan pachini nang pusi neli ta nangliphan nangthan nanglo pu lake nangli pidet ta mi thanglong ve. Den te ho neli la nangliphan la masap un nangkarju alam aphuthak ta mini la-ansi ripchekpo. Oi, ta ta. Den te. Oi, ta ta.